Ты, он одноклассник. Ты, ну-ка, трещина какая. Не пойдет такой. Вот. Ты, он же Николай Васильевич. Келшен толеш ала-мо? Пеш сай. Ой. Ончо, укш уке. Пушеҥге йыргешке, ужар шӱман лияш должен. А, Укш тореш тыгай лияш должен, тыгак шогат тореш укш-шамыч. Ну-ну-ну. А, можо... Диаметрже. 0,2 сантиметр лияш должен. Пеш яндар йӱкан, сай пушеҥге. Ну, чодыра оза, тӹнь пушеҥгетым ме орен налына пушым ышташ. Йӧрална гынат ит сыре. Вес гана тиде пушеҥге олмеш лу пушеҥге кушшо, мемнан марий чодырана нигунам ынеж йом. Мыланна сай арвер ышташ, сай пушеҥге лий. Ожно пушым каждый шошым ыштат лийта гыда, эре. Кыз уже мы последний раз пушым ыштена 2001 годышто. И больше пушым ыштена мол тунменги канат. Цела же мы шканама кум пушым ыштена ли только. Варма эртен кая, бесым ыштет угуцын, вара адак бесым. Вот все, парням шумлим таренна. Он заштана куш прямой. Можем, что прямой же мой нас. Если круглый огонь, пеш круглый лашкалеш, вообще круглый мышташкалеш, кандавать. И буй шамац пицкашкалеш, пеш кугутрешин шамац вот буй что то что мошамац. В основном же тидем белое, да и он ташкалеш парняж кушто ухшу шин брен майн тум киш колта подсом велш колташкалеш, чтобы юмал нимай, он юмал етрали же исключительно сайбел же. Бескалаш борт контра, ожен севен, как обычно. Мо отвес, как чтобы как бы и кали пропеллер кайнцелина, чтобы их севен отвестен он зена, как бы и он бацун моштина борт контра нушална центр дене. И вара отвестен мошто дрен бойна илуке. Ожно калык кушко илаш илме верым ыштеныт. Ыштеныт эҥер воктен. Молан эҥер воктен ыштеныт? Эн ондак тиде как кызытше гай асфальт корно лийын огыл. Шукыж годым вер гыч верышке кайыныт вӱд дене. Тӱҥжӧ вӱд деч посна илаш ок лий ыле. Вӱдым и йӱаш кӱлеш, и мӧҥгысӧ янлыкым йӱкташ кӱлеш. Ну, вӱд деч посна нигузе. И ондакше, пуш деч ончыч, если чот келгын историшкым мо кӱнчена, мемнан чалке маныт, просто прыням, иктаж прыням иктышке уштареныт, тудо паром гай лийын и тунен вонченыт. Вара ышташ тӱҥалыныт пушеҥге гычын пушым, но кӱртньӧ инструментше, товарже гай эше ожно совсем ожно лийын огыл, то кӧргыжым йӱлалтеныт. Йӱлалтен, кӧргыжым луктыныт, и шаренытат огытыл тунам, тугай пуштен кучылтын, но тудо шинчен кертын огыл, тудо пӧртын. А вара уже кунам мо кӱртньӧ арвер-шамыч лекташ тӱҥалыныт, тунам уже ышташ тӱҥалыныт пушым. Икымшыже тиде тагана пуш, а вара умбакше и кугурак эҥерыште оҥа гыч ыштеныт, и оҥа коклажым смолитленыт, мо дене, киш дене ыштеныт тагана пушым, тул ӱмбалне шареныт. Шареныт, и эше ыштеныт пушым, тиде мемнан тагана пуш манна. Кугурак эҥерыште, кунам кугу арверым воштараш кӱлын, ыштеныт йыгыр пушым. То есть кок тагана пушым уштареныт мо, ик мо дене. Кызытат эше шарнат, вот юлышто, кунам шудым ончыштат те олыклаште, и тиде кугу эҥер гочын мужыр пуш дене кугу арверым воштарен сеҥеныт. Сандене пуш тиде таче марте, тиде пуш илыште мемнан кодын и тудо кодеш. Мемнан марий тагана пуш тудо таче марте аралалт кодын, юмылан тау, и тудо кучылтыныт, и кучылташ тӱҥалыт. Да. Тим ӱмбак колтыман. Тим желательно ӱмбак колташ кӱлеш такшым или мо, или шӧрын не пойдет, тиде борташ логалеш. Сейчас мо ыштена, центржым муна. Пырняште покши ӱмбач мо ыштена, борт кандыран лупшална. Мый тыш толынам ыле гын, мый толмем кышт пушым ыштылт эре, а мыйже Ошасиштак илем, мыламат пуш кӱлеш. Кайнам ба, кӧ тыш пушыштыжо Василий Трофимович Макаров ле. Тудо пушым ыштыл коштеш ле. Вот тудо мылам пушым ышташ ончыктен, кузе ышташ, кузе шараш, в общем, цела тудо туныктен полностью. Пушеҥгым шопкем ойырен нал. Но ончат могай пушеҥге шкежым, строенийжым, могай кузела укшыжо, укш тыгай тореш укшан, он лияш должен, он прямой тыгай, могай пирамидальный гай огыл. И толщинаже 0,2 сантиметр диаметр. Ну, кугуракымат ышташ лиеш, изиракымат лиеш. 38 гыч тӱҥалын, иктаж 50 марте ыштат пушым. Но иктаж коктын, кумытын ышташ гын, кок кечыш пушым ышташ лиеш. Онсыште центрым мунна буйштыжо, покшец удырална. И ту буйшто тоже отвестен удырална центрым. И борткандра тимте прямой мом колтенна центрым бошт. И сейчас бисена центр мом диаметр пырням тыгыла кругом. И тим кум часлан палена сейчас. Ик бужум ик покшалам куца. Диаметром кум ужашым. Ик ужашым колтена. Ик ужашым убираешь. Ик ужашым бел нална же. Вообще ик ужашым нална. Или кок ужашым нална, что сейчас прикинем-ка. Ик два веле. Кок мала ты круг был им. Пополам, да? Симметрично. Но сейчас центр ден тимеш сейчас нална, если кана. Центр куштрах лезешь. Ты Тесты лезь тебе. И тесты. Тиндер. Вот он тимдегела. Денег качкустен, тут метра манс, да? Тест такой на 20 сантиметров. Тест его ровно. Вот тин поцеш тим час катен шуйна. И тим лохшун час на такие вара. То есть там тушку 8 метр 80 на налнайшит, метр 80 тушка висит. Так. Сантиметров уже 12, 5, тоже 25, 25. Тимде пичкунна буйла молан шенгел часлан же пушун. И мом бужим пичкушна тегела кок морге полностью тегел пушвена. И вара тептите черта поцеш тоже поцын кайна цела тегела бош тушко. И туш поцын кайна и тэш поцын лектена. А тебе тэш кайна вара бош тушкон толна тегела. И тин кумдук 20 сантиметров поцылтеш. И тин два вара пичкуна тоже покшечда. Пичкун луктуна кок могорым луктун шуйна. И вара товар дене кобо дене вара руаш тӱҥална. Умбакыже. Товар ловите нигде. Шел, а тут шилат. Прилетит тебе. И очень Николай, течи! Время пашам ышташ, время кечывал ышташ. Айда, кечывал кочкаш кайна. Кечывал кочкаш. Ну, кечывал кочкаш. Мы поршанские время. Пришла же, делу время, потеки час. Ага. Сейчас проволоку, когда он хватает, 20 раз должен быть. Эн тӱҥ йӱлаже, вот кузе шоҥгыеҥ-шамыч ойленыт, кунам пушым шарат, чот мутланаш ок йӧрӧ, уда мутым ойлаш ок йӧрӧ, аракам йӱаш ок йӧрӧ. Ӱдырамаш, вот молна ӱдырамаш лишне вовсе лийшаш огыл. Тиде шке шотан, рушла манаш, таинство. Товар лийже гын, кеч-мом ыштен кертна. Пушымат руаш тиде мо плотник паша. А вот именно шарыме годым тиде уже мо тыгай юзу паша манына. Кызыт мастар-шамыч кодын огытыл манаш лиеш. Мемнан яллан Николай Васильевич веле тӱҥалын пытартыш марте пала. Тиде вет мемнан тоже мо материальный мемнан тӱвырана. Растворком. Давай, чикана. Да. Конечно, там кукшым месташ кусаш, если теллан иктаж сарайма, монь буртем месташ кайшат. Кеҥежым, кунам тундем пользуешься, так ты куцылтат эре пушым гын, то тун сиш лукташ та иктаж пугомля ӱмбак пышташ кылеш, чтобы воздух кошо. А тыге кумык пуртем пыштет, малан ӱмбак тушто блага погына и кош вара купаш тӱҥалеш, шӱяш тӱҥалеш. Каждый изи трещинеш, монь уже блага логалеш и шӱяш тӱҥалеш пушеркын. Тун кылеш, те Сергей Николаевич немножко мыняр им, а меня шуко им олят для куцен эре. Тун эре мой имбалне, поставки имбалне эре пушки ялет. Колым куцен толеш поставки имба пушта. Тун долго, а меня шуко им олят для куцен пушум ик, мом ик пушумак. Да торчит нож. Главное. Кошташ каяш тим саремак кушто кечок логал, мардеж бел логал же, чтобы сань кошку, а то кецанаш мон тоже шелштеш вара тоже, буйгус мон шелеш, кецеш тиягын. Саремак протешентет мардеж шынца. Ну, каждый мастер скажет. Основа же сиденьем шталаш тыгалат, вара лишний тыште строгань кышет имбатше. Пикшужым, тагай пикш пужогаш, конечно, кугу биш кошт, лист, мен тагай кугу бичуке коштеш. Неле велде. Айда, поехали. Воску капкам. Невеста в новый дом, да? Старый дом. Шуктами тату. Курат туграй. Окей.